Raga sing nawang apa. Né jani raga zaman maju, globalisasi harus berpikir intelek, berpikir maju, kolaborasi antara. Memang perlu globalisasi. Kéwala nongosang amun raga di pura ngajegang. Paling banyak dari paling si orang yang gede, cai. Raga sing nawang apa. Jani zamané mau maju di globalisasi, perlu kemajuan, perlu teknologi, perlu kolaborasi antara tradisional dengan modern. Ini kayak Nah, modern kéngkén, apa kéngkén? Betara nak mayadnya adané di pura sing patut ngajegang ané madan budaya sing ujian kéné goyang idik, cai, kan. Nah. Cai, ngaé-ngaé doh kan, cai. Aduh, luar biasa. Om Swastiastu. Selamat malam, Bapak Ibu, para hadirin dan para hadirat. Bapak Ibu, tokoh masyarakat, nah, tokoh adat, tokoh buku, tokoh bangunan. Iya. Cai, ada hubungan tokoh adat ke tokoh bangunan, cai? Sing ada. Wih, luar biasa semangat umat Hindu. Heeh. Icang cara sing di Jawa rasane. Mana dia, Nek? Cara di Bali ya. Heeh. Kangen icang di Bali malah. Wih, luar biasa niki. Icang paling uli, mohon maaf ini Bapak Ibu sekalian, adik-adik, teman-teman semua. Ini paling ini? Paling. Nah, kan ini paling icang HP ini sinyal sing bisi. Hah? Ada sing bisi sinyal, cai? Kenapa ibu-ibu nggak naruh HP di dadanya? Oh, ada sing ngejang HP di tangan. Di tangannya kenapa? Sing ngomong ulun. Salah. Oh. Kenapa ibu-ibu sing ngejang HP di tangannya? Hah? Karena diapit oleh buah gunung. Sing maan sinyal. Oh, ulian ada gunung itu. Oh. Kenapa Pak Sujimawa ngejang HP di kantong celananya di muka? Nah, yang Pak Sujimawa nganggo HP di kantong di muka. Kenapa? Kenapa dong? Karena Pak ajak pemancar. Ces. Ini pemancar Sujimawa ini selemnya dong. Aduh, luar biasa nih. Hah? Luar biasa nih, Cang. Neken ini memang luar biasa. Kenapa? Di gudang karya. Di belakang aksara Om. Aduh, Om, ongkeb gitu. Aduh, aksara Om, ongkeb, cai, ngaé-ngaé dong, cai. Di WC ini mang, mang apa? Mang shit. Oh, kenapa WC sih, gimana? Luar biasa nih. Begitu nih, nonton ini. Benar. Oh, tukang kedang itu ngencok oleh malu dong. Wih, break, lalu break, break. Oh, luar biasa. Nah, kali ini cang itu ngoyong beli. Bisa malah kayak di samping kol ini. Ini tadi betale. Tadi betale. Kemudian jadi kiap. Setengah kiap, icang. Anaknya lewat, sat set, sat set, Hah? Sat set. Oh, uling bon parfumnya betawang nyén anaknya lewat. Biar saya sini ngalir. Nah. Aju bon parfum si tawang. Bon parfumnya, oh. Sret. Mau minyak lon. Wih, ayo minyak lonnya lewat. Anak-anak lewat sekarang. Oh. Begitu set, set, mau es guling. Nah. Ya, es gulingnya lewat. Cabe-cabeannya lewat. Cabe-cabeannya mau es guling ya. Begitu set, nah, mau Casablanca. Nah, ya Casablanca-nya lewat. Jero mangkuné lewat. Jero mangku mau Casablanca. Nah, aneh besi aneh nih. Apa? Set. Mau GPU. Nah, yang GPU-nya lewat gadong-gadong. Ibu sana, Ben. Ya kan? Set, anu mau ngomong celeng. Dia lewat. Seksi konsumsinya lewat. Tukang pati sih lah. Luar biasa semangat nih dari sami-sami. Benar. Begitu nih, Bli. Oke. Ngomong-ngomong nih, dini raga lagi rantauan sih. Benar. Bek uling Bali ada. Heeh. Malenang. Uling Buleleng ada, uling Karangasem ada, uling Gianyar ada, Badung. Oh, nak makejang kayak bunguté lélén begini. Wih, ada jatuh. Yang di Buleleng, ampura niki di Buleleng asah gumine. Ada asah ya, Mas? Yang makejang kerupuk nyak Gusti, nyak kene kerupuk ya. Nyak ada apa? Oh, bagus. Nyak di Buleleng itu asah gumine. Oh. Orang bisa cicing bisa dadi dokter. Ada bisa cicing dadi dokter? Di paling sange, wih, cicingnya dadi dokter kolone. Oh. Maksudnya cicing bisa dadi dokter. Oh, di mana orang cicing? Oh, di Buleleng itu, Buleleng, Bu artinya bumi, leleng artinya miring. Buleleng bumi yang miring. Tapi orangnya sih miring-miring. Makanya sadis-sadis dalam bercinta sangat romantis. Ini yang nyambung Karangasem. Dia nyambung dulu, ada nyambung Karangasem, tegak-tegak munyinya di. Kayak gitu kan. Oh, tidak, jadi raga di mana? Tidak, tidak, raga di mana? Karangasem pengaruh Gunung Agung, bro. Tadi tebing-tebing song sih dah. Pengaruh Gunung Agung, bro, tegak. Ini anak Tabanan, udah dia Tabanan, kayak. Oh, beli. Bu, itu aja. Bu, beli nasi bene leneng. Hah? Aduh, bene leneng. Bene oke leneng juga di trotoar di sana. Artinya bene leneng lain kan gitu. Oke, kan namanya di Negara. Nah, Negara. Tapi dia tahu, ha. Wah, ada apa nih? Kerupuk. Apa nih? Kerupuk, ah. Oh. Juput Madonna. Lawar Madonna. Aduh, Madonna ya kan? Ada nuannya. Madonna tidak. Gianyar. Yén di Gianyar demit-demit mana gitu. Mana bisa demit? Jam kuda, nek, nek. Nek jam kuda, nek jam sempil. Dija aja di Wandil. Amat demit. Kurang-kurangnya. Oh, dija aja di Wandil. Jam kuda, jam sempil. Oke. Amun di Badung, Lén. Oke. Bapakné barong, sing. Celuluk. Ini bapakné barong. Ini luar biasa, tapi tidak apa-apa. Inilah keberagaman Bali. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Inilah warga Bali. Nah, luar biasa. Ini juga ada di perantauan, sing ada istilah Buleleng, Karangasem, Bali. Oh. Inilah warga Bali. Begitu, Win. Cara tuli tinggalin adané, ya. Ya. Oh, Aldi. Wih, Alia. Cynthia, Arya. Wih. Oh, itu adané. Yén cari maluan di mengikuti zaman, dong. Mengikuti zaman. Yén cari maluan, éngal-éngalan lekad I Wayan Ceros. Gunung meletus. Beredeg Bupati Karangasem. Lekad Jajan Lumayan. Di kalér. Oh, begitu bapakné ulung di Gelebug. Itu yang penting ya, ada. Lalu kayak ada cara jadi mengikuti bulan. Nah, yén lahir di bulan Januari, Putu Januarti. Yén lahir di bulan Februari, Kadék Febriantari. Yén lahir di bulan Maret, Komang Indomaret. Wah. Iya, ada Komang Indomaret, eh. Ampura lagi, di désa tiangé anéh. Anéh lagi. Listrik masuk pertama, anak pertama adané Wayan Kabel. Saya nomor kedua Kadék Saklar. Nomor ketiga Komang Stop Kontak. Terakhir semayah-mayah Ketut Segel. Aduh. Aduh, kita mengikuti zaman lah, ya, zaman. Makejang zamané ngénggahan, ampura niki dari sareng sami. Mémén tiangé di jumah di Bali. Lakar odalan inguh. Aduh, jalan dini. Tawak dini, dini tawak-tawak pajegané. Tawak-tawak kéngkén. Misi Pocari. Wih. Misi larutan. Ada sari. Misi ale-ale. Mun takoné mémé cangé, mémé adi nganggon larutan. Oh, Ida Betara tiap hari anu pémpélan Ida Betara panas dalam. Iya, ada Ida Betara panas dalam. Adi kalau panas Ida Betara sundung, Ida Betara dehidrasi. Ngiring sareng sami, niki ané Pertiwi, ngiring gunakan produk-produk lokal. Nah, contohnya ada salak, ada manggis, ada durian, ada poh, ada buluan. Yén Ida dané sareng sami nganggén produk-produk lokal, secara tidak langsung Ida dané sampun ngajegang ekonomi Indonesia yang semakin kuat. Nah, kan berarti. Kalau beli buat aku jadi. Apa ké pelih ibu-ibu yang nganggon Pocari? Sing. Apa ké pelih nganggon larutan? Sing. Apa ké pelih nganggon ale-ale? Sing. Ring sastra pun munggah. Apapun yang dipersembahkan oleh umatnya, kalau itu didasari dengan tulus ikhlas, aku terima dengan baik. Oh. Berarti kan kurang cainé ngaé pajegan gedé, mawa durian gedé, ban nganggeh. Uli warung ngaé pajegan, gua makeneh, kéngkéna, gua mani aku akan payah. Kita lantas gua di pura, gua takut oleh jero mangku, ngiring, kalau ada jebak, ngiring ngambil sekar petak. Ulian bingung, kurang cainé lakar mayah utang, bisa bokor, kena kangen. Apa itu kiai lah? Yang penting tulus ikhlas. Ikhlas, jadi. Lén kayak banten ada lima unsur. Ada palem, toya, puspa, lawan dupa. Nah. Ada patrem, ada don-donan, yén buat ninggalin pajegané, ada misi busung, ada don lintaran, ada don utal, palem, ada buah, yén sing lapike, sing tadi lalu memaksa melihatnya, kadang abesik misi biru, perwakilan buah ada itu. Puspa, misi bunga, dupa, misi bunga, toya, misi tirta, lima unsur itu sudah ada. Kalau didasari dengan tulus ikhlas, pasti akan diterima oleh leluhur lawan Ida Sang Hyang Widhi. Oh, gitu. Ampura niki waktu tahun baru, mémén cangé sing ada dupa. Kenapa, Ule? Kembang api ya. Wah, cai main-main banget kembang api, cai yang penting ini. Iraga mula di gumi ini, di gumi ini. Sing lepas ané madan rwa bhinéda. Ya. Ané madan rwa bhinéda dua hal yang berbeda. Benar, tapi ada jelék, ada melah. Icang sing perlu ada contoh di masyarakat. Itu dia adalah. Beli ajak icang aja tuh melenan. Jadi, Ida dané sareng sami, Bapak Ibu, ya, saya dengan kakak saya ini sudah berbeda. Iya. Itu dia, dia, dia. Contoh beli ajak icang melenan, ada bagus cara icang, ada bodoh cara beli. Ada selem cara beli, ada putih cara icang. Ada kok lurus cara icang, ada kok beréngkélé cara beli. Ada sing masuk cara beli, ada sarjana cara icang. Yén cara bintang film, icang satmaka boy band. Hei, boy beli? Boiler. Hah? Hei, main, main dulu. Yén cara bintang film, icang satmaka Aliando. Oh, boy beli? Ali Gubron. Wah. Ada teman. Beli. Beli ajak icang mula ngelénan. Oh. Mula pelekadan Beli ajak icang suba ngelénan. Wih, pelekadan Beli né. Lén icang lekad di purnama kedasa. Ada nak odalan di pura. Lalu? Ada nak trisandya, ada nak makidung, icang lekad di griya. Griya dija? Griya Sungkan. Maksudnya Griya Sungkan? Griya kan rumah sungkan tuh sakit, Griya Sungkan rumah sakit. Wih, Beli? Ya, Beli lekad di tilem kesanga. Beli. Ada kuluk keraung. Ujan bales, sakit gedé, ada nak mati samping umahé. Lacur Beli, Beli lekad di gelogor kucité. Lekad lantas Beli. Sakala Beli selem padem cara kéné. Ya, icang. Bener, bener, tawang, cai kenapa? Oh, sakala icang kéné, Beli. Icang milu tergabung dalam STT Bagas Asi. Oh, apa STT Bagas Asi? Ini ada sekaa truna Bagas Asi. Nih, kita sami-sami yang punya anak-anak muda, mari kita tumbuh kembangkan untuk jiwa ngayah di pura-pura se-Jabodetabek. Nah, tuh. Aku makanya tuh, ané generasi muda, cakep mengenal ring itihasa Ramayana. Ketika Dewi Sita diambil oleh Rawana, kepanggung oleh Rawana ke Alengka, nyén kaukra temu? Anoman. Iya, Anoman, Anoman itu Dewi Sita simbol Ibu Pertiwi, Anoman simbol pemuda, Rawana simbol orang-orang tak bertanggung jawab. Ketika bumi ini diobrak-abrik oleh orang-orang tak bertanggung jawab, maka itu sekaa truna pemuda di depan untuk menyelamatkan dunia yang tercinta ini. Nah, betul, pemuda di depan. Nah, jadi gini, Bli. Cai saja tuh, cara munyin cainé. Nah. Cara munyin cainé rua bhinéda sing dadi pasang. Saja cai bagus Beli bodoh saja. Benar. Cai putih Beli selem saja. Ya. Cai sarjana Beli sing masuk saja. Kalimantan cai. Cai dadi sarjana muliannya. Yén sing Beli buka ban pedagang és, és kaput és, maan bati 10.000 telempungan di celengané. Kowe mana kowe telempungan di celengané, kirim cai kemu ke apa, ke Malang, pang dadi cai sarjana. Dong di Subarna di sarjana, sarjana ini jangan jelek-jelekan Beli jadi terus, dong bisa cai dadi kota 10, ha? Kalau abang itu naik sareng sami niki dharma wacana saking Parisada. Wah! Beli, yén Beli ngomong kéto, satmaka Beli lega seluk. Mani kéto? Yén Beli mula sing demen ajak icang, ngudiang Beli ngirimin pipis? Yén Beli mula sing demen ajak icang, ngudiang ngasupang icang? Berpikir yang realitas dong. Nah, menang buat cai. Yén kéné bakal mancai itu, Dok. Cai cara jelema, cai. Cara apa? Cara cacing, cai tawang. Cacing. Iya, tawang cacingnya. Di tanahé. Di tanahé. Yén Beli, yén. Cai dadi apa? Dadi cacing. Beli dadi siap. Kéngkén siapé, Bli? Tawang suksman siapé. Kéngkén. Yén sing ada siap, sing majalan terasé. Benar. Yén sing ada siap rumput, sing payu ke satané. Yén sing ada manca wana, sing payu manca satané. Benar. Ulian siap. Ulian siap. Ke mercapada tawang, cai. Oh. Sedok lantas pasang siapé, dijajah cacing, biar main sampai ke pura main, cepet cacingnya mati, cai cacing sarjanané tuh. Biar sarjana di mati, cai. Sing kéngkén. Mani kéto? Tidak masalah. No problem. Hah? Aku ora apa-apa, Mas. Ih, bahasa apa dong? Sejauh. Bli, tawang dija hebat cacingé. Oke. Ulian cacing secara biologis. Wih, bahasa ilmiah, Cing. Mendaur ulang tanah, membantu petani. Ulian kéto tresnané cacing kapining petani, datanglah Mahadewa. Wih. Bersama anak buahnya Nandini. Oke. Ngomong Nandini, "Maaf, Dewa." Wih, ada bisa jalan-jalan gitu? Itu tepuk di ANTV, "Maaf, Dewa." Wih. Cacing sudah membantu petani. Kan kujadikan dia menjadi luwak. Wih, yang dadi luwak. Dija ada siap ngamah-ngamah cacing. Biar mulai ke Bekasi, ke amah awaké, kejek-jek, keinsek, kepilegang. Bangké cai siap. Maaf ya, Bang. Iya, ini bisa jalan-jalan kita, Cing. Oh, mati siapa? Bangké. Mati siapa? Yo. Mati apa, dan luwaknya? Mati. Beli berubah. Jadi apa? Reinkarnasi. Beli dadi apa? Beli dadi apa? Dadi lubak. Beli dadi kuluk. Kéngkén kuluk. Apa waé beli kuluk bambu kan? Rikala di kesana toh, mengorbankan diri beli untuk kebersihan buana agung dan buana alit. Kajuan ke mercapada, dija ada nak ngemar yang sing siap, kan dibuang anaknya mecaru, amau cai lubaknya, baka cai lubak sarjana nih. Jadi ya. Mati, mati. Hah? Sing kéngkén, tidak masalah, no problem. Aku ora apa-apa, Mas. Dija hebat lubaké, ulian lubak petani kopi sejahtera. Wih, ada kita. Sangkala ada luwak white kopi. Ada kuluk white kopi. Wih, bakat ya, mana? Ulian kéto tresnané Lubak kapining petani kopi, datanglah Mahadewa. Wih, sekongkol Mahadewa nih. Koalisi ya. Maaf, Dewa. Lubak sudah membantu petani, kan kujadikan dia menjadi dagang saté kuluk. Sang dadi dagang saté kuluk, kelempang-keling dabon, dadiang saté, dadiang rawon, bangké cai kuluk. Maaf, Dewa. Mati lu kuluké. Bangké. Asuh beli matakon. Ini, beli. Tugas Ida Betara Darma Wangsa ngungsi swarga nyén ngaturin Sang Hyang Asu. Sang Hyang Asu, asu karma kelawan suba karma. Ané puan cai séda mantuk lebar bangké cai, séda ulian pipis cainé ngaturin ulian karman cai jelek lawan melah. Bener. Wah, suba karma. Bener, beli. Jani kéné pamitaan iraga, iraga ngamargiang yadnya pang ascarya terus. Nah, bener. Pang pada iraga ngelah keneh ané keneh. Oh, pang pada iraga ngelah keneh ané luung. Yang penting berpikiran positif, dengan positif mampu berbuat dengan baik. Nah. Baik, ada timbal, ada timbal, kayak. Oleh, oleh, tulane laku. Wih, malih liu. Nawegang Ida Dané sareng sami, sira ngelah kucit ngelem niki. Adi kucit, ada semua tapi baru ada ogoh-ogoh, ya. Aduh. Cair-cair masih nyaman di Bekasi. Adi cair kéngkén. Kemudian, dunia nawakin itu lega di belakang. Oh. Oh, rejang itu kayak cerik-ceriké. Iya, rejang. Dia cerik-ceriké bekerja. Kéngkén apa, Cai? Wih, Bang Sobo baru datang. Ini orang Bang Sobo. Awaknya orang Bang Sobo. Oh, gua sampai lah, ya. Aku jawab, kalau Kéngkén. Bos, Sobo lapar, Bos. Ada di makan, ada di makan. Kaget tapi ibu-ibu. Ibu-ibu ramah-ramah. Kéngkén, ya. Wih, abang wedang. Apa kopi? Oh, kéngkén. Ini bicaranya seret. Seret, dicek-cek aja, seret. Bicara ngelipas kayu, ya. Ada siapa yang ngelipas kayu, ya? Cuman ada urusan wedang, Pak. Oh. Niki sanganane, Pak. Nah. Siup kopine. Pada telung siupan ngerengkang ibu itu. Beda, ya? Ini amongnya gedén perginane. Hah? Ya, amongnya gedén perginane, amongnya gedén jalerné. Wah. Ada jaler kayak ini lagi. Jaler, dari jaler awak ini urusan. Ida Dané sareng sami jangan kecewa dengan bodi gemuk seperti saya. Ini beda. Nyén ada bodine mokoh-mokoh sampunang kecewa. Tidak boleh kecewa. Ada kecewa. Apa takut kita dengan yang mokoh cari cang? Makan terus liu. Liu nang pedakan. Minum terus liu. Sing. Nyokok kewah. Sing. Mana makannya? Ayo takut kita, Bang. Apanya? Kentot nih. Ada bisa kentot nih. Tawang kita punya kentot pakai rokok. Kéngkén. Ba, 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 ba. Kéngkén, kéngkén. Ba, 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 ba. Ini. Nyak wing lakaen gitu jalan dalan. Iya, iya. Liu natun narlawar narkomo narkot. Wih. Lem yang tute wing. Kéngkén. Ba, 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 ba. Apa tuh, Bapak? Kalian jalan ini, Les. Saya tukang kendangnya kita mau kone. Tukang kendangnya. Kéngkén, Bapak. Breng, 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 breng. Kéngkén punya tanah? Breng, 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 breng. Mana cabe-cabe ini, kéngkén punya? Wah, cabe-cabe aja, Les. Kéngkén. Kalem ya, dah. Cara berbilangnya. Kéngkén. Kéngkén. Ah, boleh. Boleh, lupain mobilnya. Aduh. Ini ngomong-ngomong hari mana sih? Nah, kéngkén. SMS, Jang. Ini SMS. Pak, lihat tempekan. Oh, Pak Sunarto. Oh, sing kejawab, boleh. Ini sing jawab? Masih sing bisa. Wah, saya nggak naik dong. Maju, saya sing bisa. Oh, SMS, gue itu ngadulang ayah di Bekasi, di Telepon, ya, Oh, telepon. Gue berangkat tanggal 2, gitu, gue naik pesawat. Set. Nyet, pada naik pesawat itu beberapa mau naik. Oh, iya, iya. Wek, blok. Apa pesu? Telepon pesu. Telepon pesu? 12 juta. Wah, ini 12 juta dah telepon. Sing ping 1 juta apa telepon? Jadi pengain-ngain apa? Aduh. Aduh, Brek. Begitu, begitu dulu tadi ini, saya. Angkat ada tak lu cekek samping ini. Wih, anak cekek. Apa ya? Oh, ini pokoknya beri boni. Isi kuning-kuning. Saya naon tadi ketat. Ini. Naon rok mini. Ini banyak putih. Ini. Isi bercak-bercak merah, udah saya demam berdarah. Oh, ini dong saya mawon. Sama rok mini tuh. Oh, sandal pingit. Mini. Roknya nenek. Bener, rok mini. Oh, ngomong-ngomong rok mini. Beli tawang perbedaan rok mini dengan taman mini? Oh, tawang. Yén rok mini, to ibu-ibuné lawan cabé-cabéané. Yén taman mini ada di Jakarta, tempat rekreasi ada itu. Salah. Tadi salah. Perbedaan rok mini dengan taman mini adalah, kalau di dalam taman mini, banyak yang pakai rok mini. Oh. Tapi kalau di dalam rok mini, hanya satu ada taman mini. Tadi saya ngerti, Wi. Kalau di taman mini, banyak yang pakai rok mini. Kalau di dalam rok mini, hanya satu ada taman mini. Kok kan 17 tahun ke bawah ada itu. Yang 17 tahun ke atas, taman kota ada. Yang gadong-gadong, taman laklak. Jadi lain-lain dong. Aduh. Kan kita nanti dong. Ya, apa namanya? Bisa buat perkenalan. Cek. Sampingnya, men. Benar. Di grogi, Cang. Ya? Pak, saya mau ke mana di Jakarta? Oh. Ini ngomong ya? Oh, ngomong, iya. Saya, Bu, Bu, saya mau kenalan, gitu doang. Maksudnya, apa sebelum kenalan, apa yang ini? Ini yang sih kan sih tadi ini punya HP. Oh. Ada yang kenalan nanti kalah, ya. Jadi, kenapa? Gua tabrak nih, Cang, gitu. Wah, gitu. Wih, mana ke di Jakarta? Atau itu bapaknya memang tuh harus dibawa ya? Oh, mikir. Periksa bungut. Wih, ke dokter gigi. Ke dokter. Mikir. Dokter spesialis gigi. Cabut gigi satu, bonus dua. Hah? Ada cabut gigi, Wan? Jadi kecaman bonus. Oh. Karena bocel gigi ini. Oh. 12 bungkusnya kan gigi ini. Dokter. Oh, sekalian bertemu dokter, asisten dokter ngomong. Kayak apa, Cek? Pak, Pak, sebelum diperiksa dokter, tolong menimbang dulu. Oh, menimbang, ya. Oh. Boleh menimbang, ya. Timbangan. Ada timbangannya, ada yang boleh kotak, kalau boleh, boleh, ya. Kalau timbang. Oh. Keren. Mari dingin batis timbangannya pengepel, ya, boleh, keren. Mari dingin batis, mari dingin batis. Oh, keren. Jadi, kita boleh cek. Nah, kan. Ping telu meninggal jauh nih. Kan. What, what, what? 3 kali 100, 300, 300 mesti baisi. Ini WC, pun ambil lain kan, timbangannya ngoyong cai gitu. Ada, bener-bener. WC, cek, itu baru karuan. Iya. Yuk, beda nu. Ada gitu? Benyah timbangannya. Ya, tapi dokternya kalah. Jadi gini-gini kan, cai periksa. Nah, kalau cai periksa, cai timbangan celeng kalian. Memangnya awaknya kucit. Ini kucit, cai kaum nih. Menurut saya, ya. Aduh. Betul, timbang, cai. Wah, timbang, boleh. Ketiga, ketiga. Di balai banjarnya timbang. Di posyandu tuh, anak-anak tuh. Untung banget talinya ke lambang balai banjarnya. Seret. Nah. Seret. Nah. Paling cak penekan lu. Hah? Kayak bidane. Berapa gede? Kayak tak putus. Satu, dua, tiga. Seret, seret. Beliung. Apa beliung? Balai banjarnya beliung. Ngundang balai banjar, Cek. Aduh. Aduh, dalam gila, Cek. Main balai banjar, Cek. Nah, akhirnya sampailah di sini. Karena asli dibakti sih gitu. Benar. Demi umat sedharma. Iya. Mungkin rasa persatuan, rasa sedharma kita. Karena iraga harus bakti, harus tetap iraga ngayah. Oh. Iraga ada caranya bahwa semetonnya bisa magamel, magamel ayah. Ada yang bisa tukang patus, ya terus. Ada magending, ada magending. Sing beda jauh antara pihak di sini dengan di Bali nih. Oh. Tinggalnya ada Bali-Balian dunia. Oh, oh. Ilen-ilen, bu. Kayak nganti ini kayak di Bali masih. Benar, oh. Oh. Iya, di Bali kadang-kadang manggon kaset. Oh, kaset. Iya, oh, ini semua ada di Bali. Wih. Ya, manggon gamelan. Oh, tepuk tangan nih buat Setegong ini, tidak kami luar biasa. Luar biasa ini. Ini ngomong-ngomong, saya tidak peduli, Mas. Sing. Ah, jangan lu main yang kurang aja. Oh, betul. Boleh, boleh. Oh, main-main, ada apa, ada apa? Ya. Aku malu keluar tahu. Ada lihat ini nih. Iya, soalnya nanti aku dimintain nomor HP. Tadi pas di bandara kan aku. Eh, tadi bandara kan? Bandara kan? Ya, itu kan pas di bandara kan. Ya, aku dijemput dong. Nyén jemput dong? Aku. Nyai jemput? Iya. Siapa jemput? Nyén jemput ya? Hah? Nyén jemput? Eh, kamu kok seperti uleg mama karet? Ngomong sebentar lagi ngomong. Oh, Nyai di bandara. Iya. Jemput dong. Iya, aku kan sudah makelo ngantiang di bandara kan. Ih, iya. Udah lama itu nggak makelo mau bandanya. Iya, udah aku kan di kedatangannya itu ngantiang kan. Iya. Akhirnya datang dah penjemputnya dah. Iya, iya, ada yang jemput. Iya. Iya, ini sabut awaknya belikan ini. Iya, nanti. Hah? Ini aku dijemput sama Pak Wayan Sugimawa. Nyén jemput? Pak Wayan. Sugimawa ané selem tuh. Eh, kok selem? Ané selem. Hah? Ané tuun tuh. Eh, jangan dibegituin Pak Wayannya. Ya, aku kan dijemput kan. Dijemput. Dia itu udah sama selama di perjalanan kan. Aku kan diajak nutur sama dia. Diajak nutur? Iya, ih, paling dia ngalih lurung tau. Dia orangnya sudah lingsir, kamu kan jangan diajak bicara. Iya. Tadi aja diajak bicara, kalau mau cilik, Tanjung Priok awak diajak. Kemarin gua ke Tanjung Priok dan ngundang semen. Iya, oh, ya udah, gitu. Tuh, ada malu gini nih, aduh. Iya, Pak Wayan itu pikun-pikunan sekali, dah. Ah, nah. Iya. Benar, Pak Wayan yang tadi pikun, lalu limanya oyongan nih. Dia takut-takutnya nih. Kemarin malam kan, ya, sebelum berangkat, aku kan masih di Bali. Jam 12 malam itu aku lihat HP-nya Mimi ada 12 panggilan tak terduga, tahu. Eh, 12 tak terduga. Kenapa? Apa terjawab gitu? Iya, itu dah. Baru dah buka HP-nya, wih, ternyata Pak Wayan Sugimawa nelpon. Oh, berarti Pak Sugimawa nelpon yang kenal tadi. Pandangan-pandangan Marco yang nelpon. Ya, ya, Pak, kabarnya kalian jalan awakin, ya, Mas. Kayak gimana? Ini dimanain kamu? Ya, kayaknya kan jalan nengel tadi, nih. Ya, aku nggak enak sekali rasanya, kan. Peteng-peteng lah dia nelpon. Hah? Habis itu di SMS aku. Eh, kenapa, Ceng? Yuk, udah bobok ya. Hah? Dia pada Ayu? Ya. Ayunya? Ayu Ting Ting adanya. Eh, kok buat nyai ini Ayu Ting Ting? Terus kebalas Jayang. Ngeke. Belum, Pak Sugi, dia gituin. Nah. Kok nggak diangkat teleponnya, digituin aku dong. Nah. Telah pulsanya Pak Wayan. Habis itu lagi ada SMS tahu. Kayaknya ada SMS. Pulsa masuk 150.000. Wih. Wih. Iya, kirimin tuh. Pak Wayan. Jorok aja Pak Wayan. Eh, habis itu kan, ditelepon lagi tahu. Oh, teleponnya aja Pak Wayan? Iya. Ini diangkat dah sama aku. Om Swastiastu, dari Ih, malu pandangan, oh. Ayu udah bobo ya, digituin aku. Belum, Pak Wayan, udah bobo, tapi setengah mateng. Aduh. Anjir, aduh, udah betul yang setengah mateng. Kan udah dapat tidur lagi bangun, kan setengah mateng bobonya. Oh, nah, kayaknya bukan nanya gitu. Habis itu ditanyain lagi, "Ayu udah maem?" Ih. Belum, Pak Wayan, udah maem nasi goreng enam piring. Wah! Jadi kos. Terus, terus ngomong segitu tahu. Mati HP-nya Pak Wayan. Oh, oh. Mati HP-nya. Kan pusatnya wah. Eh, sinyal, sinyal, sinyal. Bukannya lemah, baterainya lemah. Eh, bukan begitu. Bukan, kan? Habis itu di SMS lagi sama Pak Wayan. Oke. Maaf, Yuk, ya, istriku bangun. Ya, bisa baca tuh bukan nenek, kan, bukan. Iya, ditawa-tawa lagi nih. Kan waktunya ya, atau itu, dia batasin. Iya, pas di perjalanan kan. Oke, kenapa jadi sampai di hotel kan. Aduh, kita ngomong kayak gini. Aku nggak enak rasanya nuturan di sini. Ih, nah, ya, itu meninggal ya, sayang, Pak Sugimawa nemenin, berarti Pak Sugimawa amas nih. Kok amas? Orang dia demen juga. Ih, demen engken. Ih, kalau dia tidak dapat telepon aku, katanya tidak seduk pasangnya. Ih, kok sayang? Hari bisa gitu. Enam kelan dia makan tipat. Wah. Iya. Kemarin pas di hotelnya kan, aku ditanya-tanyain dah sama beliau. Ih, beliaunya? Pak Wayan. Yu, Yu, kamu tahu nggak apa nama mobil termurah di Indonesia gitu? Apa itu? Nggak tahu, nggak gitu kan. Habis itu beliau bilangnya gini, "Oh, mobil termurah itu Ayla." Iya, Ayla. Ada cerita. Nah, betul. Habis itu kita ingatin lagi dong. Ingat, ingat. Ini aku. Ini cara tempat dulu. Ayu, Ayu, tahu nggak apa nama bahasa Inggrisnya pemandangan gitu? Apa itu? Aku nggak tahu, Pak Wayan, kata gituin kan. Oh, kalau pemandangan itu bahasa Inggrisnya view digituin. Cuma kalau dijadikan satu, I love you. Aduh, ini romantis nih, Pak Wayan, ya. Iya, katanya aku mau ditaruh di Buleleng. Eh, yang ditaruh di Buleleng, akan itu jangan di dashboard mobilnya, ada kuluk-kulukannya. Kalau meong itu, meong itu. Bukan begitu. Tadi. Oke. Diajak beli bakso. Eh, rayunya ya, rayunya kan. Iya. Coba ya dia dari Pak Sudimawa gitu. Ya, kita dari Pak Sudimawa, lain rayu-rayuannya. Oke. Yuk, yuk. Iya. Bapak kamu pedagang sate ya? Ih, kok nawang? Pantes kiai ngomong kambing. Wah. Ada temuannya rayu-rayuannya. Itu bukan ngerayu namanya. Baru aku balas kan. Ya, aku balas juga ininya Pak Sudi. Pak Wayan, Pak Wayan. Bapakmu tukang rombengan ya, udah gituin aku. Kok tahu? Kok tahu gitu katanya. Ya tadi tepung udah botol aku. Terus yang ngerayu adanya nih. Itu kan. Ternyata HP-nya no. Ini Pak Wayan yang beliin tas tahu. Ini tas apa ini? Tas kulit ini. Kulit apa? Kulit buaya. Kulit buaya. Ya, tahu nggak di mana dibeliin? Di mana beli? Di Cibinong. Di coklatnya di Cibinong. Apa nggak ada dong? HP-nya. Oh, nggak HP. Ini bukan ini yang bunyi, no. Oh, sini pada bunyi? Ya, tolong abangnya. Wih, tolong abang, tolong. Oh, nyanyi. Ini bukan ini juga yang bunyi, no. Wah, ini harus yang benar, nih. Ini Pak Wayan yang beliin tahu. Sudah lunas. Masih nganggur. Dia uang pensiunannya belum keluar. Aduh, oh, ini yang bunyi. Kenapa? Ini tahu nggak di mana beli? Di mana beli? Di Tanjung Pinang beli. Tanjung Pinang di Sumatera ya itu. Tanjung Priok beli. Angkat dulu ya. Nah, sehat. Eh, itu beli itu. On off-nya ngingsut. Tadi ngingsut ya? Orang HP sini geser ini. Oh, gitu. Jemah dulu ya. Nah, jemah, jemah, ya. Tidak bisa dimatian gimana? Ini dimatian punya ini. Sehat. Sehat. Nah. Ada cara sapi guringan. Awas lu, kupingnya kagak punya jago. Iya, iya, no. Tolong disidang dulu boknya. Ih, disidang. Om Swastiastu. Nah, iya. Bapa. Ih, kalau sengaja bapa, manja lagi nyanyi. Ini Bapa. Oh iya, di Jakarta nih, Pak, di Bekasi, Pak. Oh, itu dia menék kapal terbang ya, Bu. Eh, eh, kapal terbang. Oh, menék kapal terbang, Pak. Oh, yang napi muter nawang. Oh, ini berdua menék kapal terbang, jangan menékin truk, Pak. Eh, ayo menékin truk, kéngkén. Oh, kayak baru bertabrakan dengan awan, dia gelejek-gelejek, Pak. Turbulensi ada itu. Oh iya, nanti Bapak tahun depan ikut ke Mainang ya. Ya, sekalian ya sama sampinya aja. Eh. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya, nanti aja mulih dah, Pak. Iya, ya, udah, Pak, udah di hotel aku bobo, Pak. Iya. Mana habis tumpeng landep besok baru mulih, Pak, ya. Iya. Iya. Iya, dah. Wih. Agak lapar, mesra. Ya, ya, Pak, ya. Iya, iya. Om Dewa Suksema. Eh, tadi mantep ya. Saya mantep itu nih. Berarti kalau apa yang konter ya ini? Nih, nih. Nih. Ini HP mahal ini. Mahal. Ini nggak ada di toko ini kan. Nggak ada nih. Ini, ini HP tawake nih. Ini HP ini. Apa nih, Samsung? Menjadi. Éh, Nyai. Ya. Demen dina jak Pak Suci Mawa setiap anu kunan. Oh, begitu. Di Bali Pak Suci Mawa kan orang Tegal. Jadi Tegalnya buah-buahannya beliung sih buah. Ya, apa jangan itu, aku takut, ya itu. Wéh. Sehingga orang kunan, no. Bukan begitu. Engkén? Pak Suci Mawa menghubungi yang nyebut yang anak ulian ragané éling, ya, yang pang presiden main ngaturang ayah, begitu. Iya, itu Nyai. Iya. Nah. Tadi aja aku pang perlu diajak meli nasi, loh. Wih, nasi. Ya, wih, di Jakarta lalah-lalah sekali darah nasinya. Oh, ya, masakan Bali tuh, iya, kan? Aku sampai mangan ini bungutnya tadi. Iya. Beli, dalam rangka piodalan di pura ini sih gitu. Oh, aku kemarin ada ngayah sih gitu. Oh. Éh, ada timpal nih. Oh, ada timpal, ayo. Ayo. Lah, ada abang, ada abang beli. Woi, dia paling dia sempat berubah nih. Yes. Om Swastiastu, Om. Ini Om Swastiastu, Raja Laut, terus mriki pengayah ini. Oh, Ica sebagai udah. Oh, terus maksudnya, Mas keturunan ini. Saya kan sebagai pemuda, sebagai istri. Oh, sebagai sekedunya. Heeh. Iya, benar, benar. Kira di sekedunya sing ngoyong-ngoyong nih. Aku sampai asam urat di dia. Kan gini, Bli. Saya kan sebagai sekedunya. Heeh. Sekedunya itu harus aktif. Oh, harus aktif. Boleh dia kan dia. Oke, ini apa pakai saya ini? Tahu aja, ya. Om Swastiastu. Perkenalan lu. Ya, pada apa-apa lu keteet nih. Ayo perkenalan. Oh, ini ada, ini ada. Ada di nyanyi Gede Robert Jaya Pamungkas. Hah? Ini ada nih? Bung Robert Bungut Romoh manis longket. Itu ada di sampingnya. Ya, laki-laki dua asam urat. Ini kirim, ya, ini sekedunya. Sekedunya itu harus aktif dan kreatif. Sudah sedang ngayah. Benar. Oh, oyongan pada saya ini tadi ngomong, kalau tapi saya oyongan. Dia pang tawang malu. Ica ngabuk berita. Wih, berita nih. Berita ekonomi. Wih, berita ekonomi. Harga telur burung semakin kejepit. Harga telur burung semakin kejepit. Karena harga telur burung semakin kejepit, maka harga pisang naik turun. Harga apa naik turun? Naik harga pisang. Oh. Karena harga pisang naik turun, maka harga susu semakin menonjol. Oh. Oh, susunya ini menonjol nih. Karena harga susu semakin menonjol, maka harga jaje laklak ikut membengkak. Wih, kita namanya. Telah terjadi tabrakan. Wih. Jalan Raya Jakarta Bandung. Wih. Tiga meninggal dunia, empat perak, dua perunggu. Ayo. Ini kejuaraan. Berita apa nih? Bencana alam. Wih, bencana alam. Telah terjadi angin puting beliung di Tanjung Priok.